Jan Twardowski. Pomódlmy się w noc betlejemską. Pomódlmy się w noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko się nam rozplątało. Węzły, konflikty, powikłania. Oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki. Własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. I aby w nas złośliwe jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince mądre świeczki. By anioł podarł każdy dramat aż do rozdziału ostatniego, kładąc na serce pogmatwane, jak na osiołku kompres śniegu. Aby się wszystko uprościło, było zwyczajne, proste sobie. By szpak pstrokaty, zagrypiony fikał koziołki nam na grobie. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce. A Matka Boska, cichych, ufnych jak ciepły pled, wzięła na ręce. Czytała Klaudia Osowska.